ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. أما بعد. Bapak Ibu Saudara jamaah rahimakumullah, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat karunia yang dilimpahkan kepada kita, bil khusus nikmat iman Islam, selanjutnya nikmat sehat afiah, kesempatan yang diberikan kepada kita dimudahkan dalam beribadah. Semoga Allah jadikan kita bagian dari hamba-hambanya yang pandai bersyukur, min ibadihi syakur. Salawat salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, para sahabat dan pengikut setianya. Semoga kita semua bersama dengan keluarga dan saudara kita tergolong di dalamnya. Bapak Ibu Saudara rahimakumullah, pagi ini insyaallah kita akan melanjutkan kembali tadarus Al-Qur'an kita juz ke-11 ya. Di juz ke-11 dimulai dari surah At-Taubah ayat 94. Juz 11 kita mulai dari surah At-Taubah atau surah Bara'ah ayat ke-94. Ya, At-Taubah ayat 94, awal juz ke-11. Fa insyaallah sebagian ayat-ayatnya akan disyarahkan oleh guru kita Dr. Kiai Haji Sugiarto Badruz Zaman MA. Mari kita awali majelis kita dengan bersama bacaan suratul Fatihah. Semoga dengan wasilah, dengan barakah Al-Quran, Allah Ta'ala anugerahkan untuk kita, keluarga kita, saudara kita, kekuatan iman Islam hingga akhir hayat kita, anugerahkan sehat afiah, dan anugerahkan keberkahan. Selanjutnya hajat-hajat yang baik Allah mudahkan, Allah kabulkan. Kita doakan pula apabila ada di antara kita, keluarga kita, saudara kita yang saat ini sedang sakit, kurang sehat, semoga Allah hilangkan sakit dan penyakit serta disehat afiatkan kembali, diberikan pula kesabaran. Kita hadiahkan pahala kebaikan baca Al-Quran kita untuk orang tua kita, guru-guru kita, keluarga kita, saudara kita. Ala hadhihi niyah. Wala hadratan wala azwajin. حق علينا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم
وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفقون ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف نهار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن
إبراهيم لأواه حليم وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا
ما تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل
كذلك نطبع على قلوب المعتدين ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا
الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاء الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير
وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdulillah thumma alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa ba'du. Pak Ustadz Sofyan Hadi yang kita muliakan, para asatiz yang kami hormati, ibu-ibu dan bapak-bapak jamaah Masjid Al-Hidayah yang mudah-mudahan semuanya sehat walafiat, dimudahkan semua urusannya, senantiasa dalam limpahan rahmat, berkah dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah jam 6 lewat 20 Pak, jadi mungkin cukup 10-an menit ya mudah-mudahan. Bagi yang sedang ada kegiatan dipersilahkan ya, tidak apa-apa. Baik, hari ini kita sudah menyelesaikan surah At-Taubah, dilanjutkan dengan surah Yunus, bahkan di sebagian awal surah Hud ya. Ada satu ayat yang barangkali kita akan renungkan bersama. Jadi Bapak Ibu, salah satu di antara penjelasan ulama mengapa di surah At-Taubah atau surah Baro'ah tidak ada basmalah, karena ada yang menyebutkan surah At-Taubah itu lanjutan dari surah Al-Anfal. Nah, makanya dalam surah Al-Anfal kemudian juga di sebagian At-Taubah itu banyak sekali ayat-ayat tentang peperangan. Nah, bicara tentang peperangan, ada satu ayat dalam surah At-Taubah, tepatnya di surah ayat 122. Jadi ayat ini
turun, salah satu yang menjadi latar belakang sejarahnya adalah pada saat peperangan Tabuk terjadi. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah. Tidak sepatutnya orang beriman itu seluruhnya ikut berperang, kira-kira gitu. Jadi tidak sepatutnya semua keluar ikut berjuang, terjun ke medan perang. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid-din. Hendaknya ada sebahagian dari mereka, satu kelompok orang yang liyatafaqahu fid-din. Tafaqquh fid-din, mempelajari, mendalami agama. Apa tujuannya? Dan waliyungdziru qaumahum, dan memberi peringatan kepada kaumnya. Idza raja'u, ketika pasukan sudah pulang semuanya. Idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun, agar mereka semua senantiasa yahdharun itu dalam kebaikan, yahdharun dalam penjagaan Allah, yahdharun dalam kondisi kondusif lah, kira-kira gitu. Bapak Ibu, dahulu memang perang itu menjadi satu kekuatan untuk seorang itu dianggap eksis gitu. Kemudian Islam turun, perang itu dalam dakwah Nabi sebagai sarana untuk mempertahankan agama, dan tidak ada satupun perang yang Islam memulai. Salah anggapan kalau yang mengatakan Islam disebarkan pakai pedang. Islam tidak pernah cari musuh, tapi kalau musuh datang nggak pernah lari. Jadi perang itu untuk mempertahankan diri, perang itu untuk membela kaum yang lemah, perang itu kalau ditantang. Gitu. Maaf, ada yang bilang gini, musuh jangan dicari, tapi kalau datang nggak boleh lari. Itu perang. Nah, karena perang begitu penting kedudukannya, kalau nggak bisa punah dakwah ini, maka perang. Tetapi sepenting itu pun Nabi memerintahkan berdasarkan ayat ini, jangan semua ikut perang. Harus ada yang tafaqquh fid-din. Nah, dalam konteks kekinian, konteks hari ini, karena Imam Ibnu Katsir pernah menyampaikan tafsir yang paling bagus itu kalau tafsir ditarik pada zaman kekinian. Ya. Sekarang nggak ada perang, Pak. Khususnya Indonesia juga nggak perang secara fisik, nggak angkat senjata, nggak ada penjajah, nggak ada pasukan yang menyerang kita dan seterusnya. Tetapi sekarang itu banyak perang. Bisa jadi perang pemikiran, perang peradaban, perang image, perang perekonomian, perang citra dan segala macam. Nah, jangan semua ikut andil di sana sehingga nggak ada yang belajar agama, kira-kira gitu Pak. Jadi kalau misalnya saya mendapat kesempatan untuk berbicara di depan para keluarga lagi reunian atau teman-teman sebuah komunitas gitu, jadi jangan semuanya ikut terjun dengan sesuatu yang sekarang lagi ngetren. Oh sekarang trennya apa? IT, semua keluarga IT. Dulu yang paling favorit itu perbankan. Semua anaknya di perbankan. Begitu ada krisis moneter, likuidasi banyak bank, apalagi teknologi, semua ke teknologi. Sekarang ke apa? Ke informatika, itu yang ngetren. Jadi ada penelitian, tiap masa itu ada trennya. Sekarang trennya kuliner Pak. Buka usaha kuliner. Sebelum ini kan retail, usaha minimarket, banyak sekali. Semua ikut. Maka nggak berlebihan kalau dia bilang kita itu bangsa yang latah. Apa-apa ikut itu. Nah, lupa ada yang penting. Sebelum itu sisakan sebahagiannya liyatafaqahu fid-din. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu. Ada sebahagian. Jadi Bapak-bapak, mungkin di keluarga masing-masing pastikan ada sebahagian yang mendalami agama, adalah yang jadi ustadz, jadi ulama gitu loh. Udah nggak mungkin ya, kalau nggak sekarang mungkin cucu kali ya.
cucu ada yang di pesantren, ada yang kalaupun kuliah ada yang di fakultasnya Kiai Sufyan Hadi di agama Islam misalnya gitu loh. Hampir semua perguruan tinggi sekarang ada fakultas agama Islamnya. Inilah yang melatar belakangi Bapak Ibu bahwa di Indonesia itu ada Kementerian Agama. Dan di beberapa negara ada kementerian tentang religius itu ada. Di beberapa lembaga juga ada rohisnya. Enggak semuanya ngurusin kantor, ada rohisnya. Bahkan semua BUMN itu mengharuskan sekarang, jadi kemarin saya dapat jadwal khutbah di salah satu lembaga pemerintahan itu harus digaji khusus itu bagian rohaninya. Ada sebagian gitu. Nah mungkin ini menjelang 17-an ya, janganlah semua kegiatan itu olahraga semua, lah itu. Ada nuansa agamanya kira-kira gitu. Saya sering hadir di sebuah acara gitu, keluarga semua, maaf suruh azan aja nggak ada yang bisa, iqomat nggak ada yang bisa misalnya, kan sayang sekali itu. Nah mungkin secara kontekstual seperti itu. Ada juga ulama yang menafsirkan seperti ini. Boleh mempelajari ilmu umum, boleh mempelajari ilmu dunia, ilmu perangan, tapi basic agama harus kuat. Nah penjelasan yang kedua ini Bapak Ibu yang paling banyak dianut bahwa nggak apa-apa. Kita belajar kedokteran silahkan, mau belajar hukum, belajar ekonomi, belajar ilmu politik, belajar arsitek, tapi basic agamanya. Dan ini yang membuat kita dulu maju. Bapak coba lihat, semua para tokoh-tokoh intelektual di masa lalu itu basicnya agama. Al-Khawarizmi yang ahli matematika, Al-Kindi, Ibnu Sina ahli kedokteran, Imam Ibnu Miskawai ahli kedokteran, ahli astronomi ya Ibnu Kindi itu, Ar-Rush, Ibnu Rushdi, Averroes kalau orang bule bilang itu ahli strategi, hukum dan seterusnya. Itu basicnya agama dulu kuat. Imam Syafi'i Pak itu sebenarnya seorang ahli sosiologi dan antropologi Pak. Meneliti, ahli fikih. Tapi agamanya kuat dulu, 9 tahun hafal Quran beliau. Jadi basicnya. Silahkan putra putri kita, anak cucu kita, generasi penerus kita mendalami ilmu umum silahkan. Tapi agamanya harus kuat. Maka di situ nanti ada yang di komunitasnya itu liyungziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Jadi kalau dia misalnya menjadi ekonom muslim, seorang muslim yang pakar ekonomi, maka di komunitasnya dia akan mewarnai. Jadi militer, jadi tentara, jadi anggota kepolisian, tapi Islamnya kuat. Kira-kira kayak gitu. Tidak dilarang karena memang itu juga sekarang bagian dari peperangan gitu. Nah, ada satu buku yang menarik, ini mohon maaf saya nambah dikit ya. Ada buku menarik, Bapak boleh sekarang bukunya ada PDF-nya. Buku ini ditulis pada tahun 1954. Diterbitkan maksud saya. Buku ini judulnya Lima Ta'akharal Muslimun wa Taqaddama Ghairuhum. Itu panjangnya. Bahasa Indonesianya kenapa kaum muslimin mundur dan orang lain maju. Judulnya. Penulisnya adalah Amir Syakib Arsalan, seorang intelektual muslim berkebangsaan Libanon. Yang menarik Bapak Ibu yang saya hormati, buku ini adalah hasil korespondensi dialog seorang imam di Kesultanan Sambas, Borneo, Kalimantan. Itu pada awal-awal abad ke-19, 1900-an gitu. Sebelum negeri kita merdeka Pak, sebelum tahun 45. Itu berkorespondensi mengirim surat kepada Amir Syakib Arsalan tadi. Nama syekhnya Syekh Basuni Imran, Syekh Amir Basuni Imran. Basuni Imran itu seorang imam di Borneo. Beliau mengirim surat, pertanyaannya kenapa sih Syekh Islam itu mundur? Nah, pertanyaan itu dikirimkan kepada Said Rashid Ridho, pemimpin redaksi majalah Al-Manar ketika itu, yang berdomisili di Mesir. Hebat orang Indonesia sebenarnya itu ya. Jadi imam di negeri Sambas, di kerajaan Sambas Borneo itu kirim surat kepada Syakib Arsalan, kemudian dimuat di majalah Al-Manar dalam rubrik tanya jawab. Dunia Pak itu, para pemikir dunia. Mengapa kaum Islam itu mundur? Poin pertamanya cek apa itu?
jauh dari agama, jauh dari Quran dan hadis. Itu kita jadi mundur. Orang pada berpegang teguh pada ajaran kita, kitanya malah meninggalkan. Itu di poin pertama, Pak. Selain banyak poin-poin yang lainnya, karena kesalahan memahami takdir, karena membuat dikotomi Islam itu apa? Karena perpecahan, karena friksi banyak-banyak lah. Ada 13 poin. Nah, cuman pada item pertama itu melupakan ilmu agama. Maka banyak orang yang mahir ilmu dunia, mahir ilmu tentang teknologi, ilmu tentang ekonomi, tentang politik, tapi agamanya nggak ada. Akhirnya apa? Dan itu semua muslim, Pak. 1,5 miliar kaum muslimin di dunia ini kalau didata Bapak Ibu itu bukan orang-orang biasa. Mengaku muslim tapi ya Islamnya nggak nonjol, gitu lah. Jadi makanya sebaiknya menjadi muslim yang politikus, bukan politikus yang kebetulan muslim, kira-kira gitu. Akhirnya politik Islam yang ditinggikan. Belajar agama, ini menjadi bahan renungan bagi kita semua. Pak B.J. Habibie, Profesor Dr. Baharudin Yusuf Habibie, presiden keberapa beliau itu? Presiden ke-3 ya? Saya tuh lupa presiden berapa kita Pak ya. Presiden ketiga Republik Indonesia dalam sebuah wawancara di akhir hayat beliau pernah menyampaikan ungkapan yang luar biasa. Kalau saya boleh memutar waktu, kalau boleh mundur, Pak Habibie bilang, coba Pak bisa searching itu kalimat beliau itu. Saya akan mengutamakan belajar agama sebelum mempelajari tentang teknologi pesawat itu. Itu ungkapan beliau dan itu viral kan banyak. Dan saya mendengarkan banyak ungkapan-ungkapan itu. Bapak Ibu, belajar agama nggak ada kata terlambat, Pak. Ya, banyak sekali kajian-kajian. Saya pernah diundang mahasiswa saya itu mengelola sebuah pengajian, sebuah taklim gitu. Maaf kalau di kita pengajian Iqra-nya di RT berapa Pak Naryo? RT berapa itu? Itu sepuh-sepuh semua Pak, para pensiunan. Luar biasa. Semangat ngajinya dan dari mulai awal. Nggak jauh dari tempat kita itu juga ada kajian Iqra dari awal itu. Adalah para purnawirawan berkumpul. Nggak ada kata terlambat. Agama. Pesan yang Nabi sampaikan melalui firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di ayat ini adalah bolehlah kita kemana-mana Pak, bolehlah kita mau menjadi apa, tapi jangan lupakan ilmu agama. Ilmu agama. Nah, tahun ini Bapak Ibu, hampir beberapa pesantren itu ketika dalam sebuah silaturahim ketemu, itu ada penurunan minat orang mondok. Ada penurunan minat orang menitipkan putra-putrinya ke pesantren atau ke boarding. Wallahu a'lam bishawab. Tapi setelah dibuat sebuah analisa dan dilacak-lacak, itu diantaranya adalah karena imbas dari banyaknya pihak yang sengaja mendiskreditkan pesantren. Ada semacam upaya terstruktur agar orang jauh dari ilmu agama segala macam. Misalnya pesantren itu sarang teroris, ideologinya enggak NKRI harga mati itu. Padahal hanya segelintir. Ada bullying di pesantren, satu kejadian, misalnya ribuan pesantren, satu yang bully diviralkan. Yang viralkan kita juga. Sampai videonya yang itu diviralkan. Sehingga orang, aduh miris gitu loh. Ada kasus kiai mencabuli santrinya, diviralkan. Ada apa lagi gitu ya. Nuntut 25 juta gara-gara digampar oleh gurunya. Di mana itu di Demak ya. Viralkan, Masya Allah, netizen itu luar biasa. Nah Bapak Ibu yang saya hormati, yang baik banyak. Lulusan pesantren yang bisa lulus di Harvard University banyak. Lulusan pesantren yang bisa menguasai sekian bahasa asing juga tidak sedikit, banyak. Itu malah kurang expose. Karena memang gak dikehendaki gitu loh. Nah oleh karenanya ayat 122 surah At-Taubah ini mudah-mudahan menginspirasi kita. Ya kalau misalnya kita merasa sudah terlambat, ya anak-anak kita lah, oke. Boleh mengambil jurusan apa, kuliah di bidang apa, tapi agama jangan lewat. Kalau nggak mungkin kan paling nggak satu lah, didik agar jadi ulama gitu loh. Ada nanti yang mendoakan kita gitu loh.
Saya prihatin ketika misalnya diundang sholat jenazah, anaknya nggak ada yang berkenan menjadi imamnya. Aduh, itu jenazah nangis, Pak. Ya, wah, anakku nggak ada yang bisa menyolatkan. Misalnya kayak gitu loh. Prihatin ketika dalam sebuah acara keluarga, anak kita yang Masya Allah misalnya suruh baca Quran aja masih terbata-bata, misalnya kayak gitu loh. Sayang sekali, kita udah kuliahkan, kita udah biayai, kita sudah support segalanya, tapi di detik-detik akhir hayat kita nggak ada yang dipersembahkan buat kita. Nah gitu loh. Jadi pesan dari 122 surah At-Taubah ini, yuk sebahagian dari kita, kalau sudah nggak memungkinkan sebahagian dari keluarga kita. Makanya Bapak Ibu yang saya hormati, pemahaman tentang fardu kifayah. Dahulu kan orang anggap kalau fardu kifayah itu menyolatkan jenazah, mengkafankan jenazah, memakamkan itu kan. Nggak sebatas itu, kewajiban kifayah atau fardu kifayah adalah kewajiban komunal. Beda dengan fardu ain. Fardu ain itu kewajiban personal atau individual. Kewajiban komunal itu adalah kewajiban yang kalau semua dalam komunitas itu tidak ada satupun, semua dosa. Ulama sepakat belajar ilmu tajwid itu fardu kifayah. Jangan sampai di sebuah komunitas di kampung gak ada yang fasih membaca Quran sesuai makharijul hurufnya. Dosa semua, Pak. Jangan sampai gak ada imam di sebuah kampung, semua dosa. Dosa. Kalau ada satu masjid yang imamnya salah dan gak ada yang mengingat, semua dosa. Makanya kebijakan pemerintah ya ada kantor urusan agama tiap kecamatan misalnya. Ada dikirim imam di setiap tempat. Gak ada amil, gak ada yang amil gak hanya mengurusi tentang pemulasaraan jenazah, tapi hal-hal terkait dengan agama. Nah, makanya dahulu tempat kami ngajar di PT IKI itu yang belajar itu utusan daerah, Pak. Utusan daerah. Jadi saya masih ingat dulu saudara kita, Pak Abdul Manan Hayat itu dari Ambon dikirim, ada yang dari mana. Utusan daerah, nah, tiap daerah itu ke sini dilatih. Bukan dilatih, dididik menjadi ahli dan pakar dalam Al-Quran, dikirim lagi kembali ke sana gitu. Sebegitu pentingnya urusan agama ini Bapak Ibu. Karena semakin banyak godaan di akhir zaman ini, ya hanya agama yang bisa mengantisipasi itu semua ya. Semoga putra putri kita, anak cucu, generasi penerus kita, kalaupun tidak semuanya adalah yang ahli agama. Amin. Ada ungkapan gini, ma la yudraku kulluh la yudraku kulluh. Kalau kita nggak bisa meraih semuanya, jangan tinggalkan semuanya. Kira-kira gitu ya. Syukur kalau semua anak-anak kita bisa ahli ibadah, ahli agama, jadi ulama, jadi ustadz, jadi orang yang pakar tafsir. Syukur, tapi kalau enggak, jangan sampai enggak ada sama sekali. Enggak ada sama sekali. Ya. Mudah-mudahan ya dengan banyaknya kesempatan kita untuk mencari informasi, kita bisa pilih lah. Kalau kita ragu, kita khawatir, kita masih bimbang dengan pesantren atau tetap menitipkan anak cucu, cari detail, kaji, teliti, investigasi kalau perlu. Oh ini ideologinya apa, ini pemiliknya kira-kira gimana dan seterusnya. Jangan sampai sudah langsung, janganlah gara-gara satu nilas titik rusak semua jadi di gebiah uyah ya, generalisir. Kayaknya pesantren jelek semua, enggak seperti itu ya. Terima kasih Bapak Ibu, kira-kira itu yang saya bisa dan saya mampu sampaikan. Semoga berkenan dan semua ada manfaatnya. Kalau ada yang salah mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Hadallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله